Dzień 5. I na pewno to jest dzień 5, bo już sprawdziłam. Już jestem po rozciąganiu, już po prostu ciało się domaga tego, a to niby tylko 5. dzień i to nie były jakieś nie wiadomo jakie rozciągające ćwiczenia. No generalnie to te filmiki nie mają na celu pokazania rozciągania, tylko właśnie to, że można w jakiś bardzo fajny sposób zagospodarować sobie poranek, który później daje dobry dzień. Więc 5. dzień zaliczony.